Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mmung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV Digital Media Channel. Tini ni bo video wo chung khupor kta thai thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai man bo panda wo ma kabo ou. Akhe tini ni bo video wo chung khupor khnama le bari khe interesting ong nai se, man bo panda wo hing khe taoh bo USA wo presidential election ong nai ha, buskang 5th November wo khe. Khe bo USA ni presidential election taklai bo bosi sino bosi kholpheh broi man bo ni bo presidential election le bari khe tini interesting se. Khe bo brekhe ma interesting hing khe, taoh wo USA ni gbangma celebrity ktor ktor se keha ya khe keha tini bo presidential candidate no tini publicly endorse khe khapai ye thanngmo ni baoh panda wo bo bosi sino bosi kholpheh broi ma 2024 ni USA ni presidential election le bari khe tini interesting se. Jang kha ha Donald Trump, jang kha ha Kamala Harris. Khe jang Donald Trump no tini srai srai khe publicly tini endorse khe thanngnai ni bsing yo bangkuh billionaires tong ou. Gbangma billionaires rao ni bsing yo ni bo Elon Musk pho no bo Donald Trump no tini publicly khe srai srai khe tini nangkhruh khaoh ye gbangma tini 75 million rangkhau poicha pho no bo Donald Trump no tini nangkhruh ye tong ou. Akhe tre tre gbangma billionaires rao bo Donald Trump no tini nangkhruh ye tong ou. Khe jang tre kha Kamala Harris no khebu gbangma celebrity ktor ktor bo ni bsing yo bo Eminem, Eminem ching krung khaoh ye Taylor Swift, abo ni bo Usher, abo ni tre tre Katy Perry song directly are khebu indirectly khe ye bo Kamala Harris no khebu tini publicly endorse khe pai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bo taklai bosi sino bosi kholpheh broi ma bosi yo ni USA ni presidential election bari khe tini interesting ong nai se ha. Jang kha khebu rang gnang rang dol, jang billionaires rao, Elon Musk song, tre tre song, akhe boro wo legend ong ye tongnai Hulk Hogan song, akhe bo Mike Tyson song khebu Donald Trump no tini nangkhruh ye tong ou. Akhe jang tre tre celebrities rao boro wo, Katy Perry nching ye krung ye, bo Taylor Swift, abo ni Eminem, abo ni tre tre boro wo, gbangma celebrities rao bo Kamala Harris no pho no tini nangkhruh ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bo bosi sino bosi kholpheh broi ma ni US ni presidential election bari khe taoh interesting ong ye tong ou. Buskang 5th November bo sal wo khe USA wo presidential election ong nai khe aphuh wo bo Kamala Harris ya khe bo Donald Trump keha ya khe keha USA ni president ong nai. Bo USA ni presidential election 2024 wo chung tini nai ye nai khe bari khe tini interesting se. Jang kha ha political party keha khebu boro Democrats, Democrats ni khebu Kamala Harris no taoh wo presidential candidate ong ye thanng ha. Akhe jang Republican Party, Republican Party ni candidate khebu Donald Trump. Boro wo interesting ongmo ma tini bo election ni skang wo brekhe onglai, abo pho tini bari khe tini interesting se. Bo Donald Trump, bo Donald Trump no pho no tini mthoi ya man bo panda wo, bo Pennsylvania wo tini saohthaih ha bini khunju dei tini slái guli kathi khaoh ye thanng mi. Bo Donald Trump no tini kau bo mthoi ya man bo panda wo bung keha USA ni 2024 ni bo presidential candidate ongmo no bo panda wo se. Akhe skang jang Democrats Party ni khebu skang khebu taoh wo USA ni president ong ye tongnai Joseph Biden bung se tini tre waiha bung se bahchaphimo se. Abo se bung bo Donald Trump bai bung debate khe songphailai thing yo bung tini cheng ye thanngmo nching yo khe bung uklau ongslih ye taoh wo ni USA ni vice president ong ye tongnai Kamala Harris no buskang wo tong ha, ta khe bung se Kamala Harris se USA ni presidential election wo tini bahcha ha. Khe taoh keha ya khe keha buskang wo USA ni president ong nai Kamala Harris, Kamala Harris no chung tini nai ye nai khe, Kamala Harris le bini mma le chini India ni brouh se, Indian sei, bung 1990s wo se Kamala Harris ni mma USA wo re thanng ou, khe aboro nching khe Kamala Harris bung USA wo no achai ye, bung USA ni no brouh ha, khe abo ni baoh panda bung no Indian origin are hing ye tini mai ou. Khe boro wo USA ni president rao no chung tini nai ye nai khe, tini krung ri ye, ba taoh wo ni jora wo USA haktor wo ni keha pho no broi president ong ya khou. Khe taklai bo bosi sino bosi kholpheh broi ma bosi yo USA ni president broi bo Kamala Harris pai ye thanng khe tini bari khe tini record ong nai. Khe taoh bangma celebrity ktor ktor rao tini bo Kamala Harris no pho no tini nangkhruh ye tong ou. Akhe jang legend ktor ktor jang Donald Trump no pho no tini nangkhruh ye tong ou. Jang tini billionaires rao ni bsing yo pho no Elon Musk Donald Trump no nangkhruh khe jang bo Bill Gates khebu bo Kamala Harris no tini nangkhruh phi ha. Arphuh no billionaires rao ni bangkuh billionaires le jang Donald Trump no se nangkhruh ye tong ou. Akhe boro wo bangkuh celebrities khebu bo Kamala Harris no nangkhruh ye tong ou. Abo ni bsing yo tini slogan khelaimo pho no, jang slogan khemo bo Donald Trump Republican Party ni slogan rao khe boro wo MAGA are hing ye brao tini slogan tong ou, MAGA ni full form khebu Make America Great Again are hing ye bo Donald Trump khebu tini slogan ri ye tong ou. America no tre ha great sna ma, bo khe Donald Trump song ni slogan sa ha. Khe jang boro wo Democrats Party Kamala Harris song khe bo tma brekhe tini slogan ri phi ye tong khe bo save democracy brao khe bo. Tini democracy no drao laruh di, tini Donald Trump president ong ye thanng khe democracy kroi khe nai, tini bo USA ni bo tini intelligence agency FBI no tini bo Donald Trump ni control wo tuibi thanng nai, akhe tre tre tini haba la nai. Bo joto tini freedom no nangkhruh di, tini democracy no save khe di, bo no slogan ripai ye tong ou. Khe bo khe ni slogan no tini kathinglai ye taoh wo USA wo bo presidential election bari khe tini interesting ong ye tong ou. Khe tini ni bo video wo chung taoh sisa kaham khe mchi ya ma khe, USA wo tini president slái ye thanng khe tini ha wo tma ong nai, akhe chini India haktor ni baoh panda le tma ong nai, abo no chung sisa short khe chung mchi ye nailai na. Skang wo chini India haktor ni baoh panda wo le bo Kamala Harris de kaham klái, akhe Donald Trump de kaham klái, abo no pho no chung tini nai ye naimai ou. Bo no chung tini anta solai nai khe, Donald Trump no skang chung nai ye nai khe, Donald Trump taoh wo USA ni bo bosi sini bosi 44ma bosi ni presidential election no tini kplái ong ye bung USA ni president ong ye thanng khe, chini India haktor ni baoh le tma ong no. Bo no chung anta solai nai khe, bodei khe anta solamai ou, chini India haktor bai USA ni bsing yo tini defence cooperation wo tre tini strong ongmai ou, tini chini India haktor bai bo USA ni bsing yo. Tma ni baoh panda wo hing khe, skang wo USA ni president Donald Trump ong ye tong phuh no India haktor bai bo USA ni bsing yo BECA agreement tini sign ong ou. BECA khe tma hing khe Basic Exchange and Cooperation Agreement se. Bo ni deing yo tini gbangma USA ni satellite ni access chini India haktor mai ou, tre gbangma intelligence ni access chini India haktor mai ou. Abo suh chouh thaoh ya. Tini Donald Trump USA ni president ong ye tong phuh wo no chini India haktor no allow khe ou, boro wo USA ni bo tini Chinook helicopter hing di, akhe tre Apache helicopter rao hing di, chini India haktor no phal ou. Akhe chini India haktor ni baoh panda wo tini defence ties strong ong nai, bo Donald Trump bo taoh wo USA ni presidential election no kplái ong ye USA ni president ong khe are hing ye chung tini hingmai ou. Khe negative pho no tini tong ou ska de. Boro wo USA ni president Donald Trump ong ye thanng khe chini India haktor ni baoh panda wo tini chayama le tma tma ongmai no. Bo khe boro wo USA ni bo taoh wo Donald Trump bo ni tini keha policy, bo khe America First, America First policy tong ou. Abo ni baoh panda wo tini atka samani, tini chung somai ya khe ma foreign policy rao khe ou, akhe atka samani jemai thing, jemai agreement rao pho no tini change khe ou, bodei khe ye Donald Trump haba la ou. Akhe tini je thing yo pho no America no tini skang wo tei ma bini tini bo policy tong ou, bo Donald Trump ni. Bo ni keha example, bo 2017 bosi yo tini Paris ni keha climate agreement ongmo ma, aboro pho no tini bo Donald Trump atka samani khe ye aboro ni pull out khe ou, bo le tma no sai pull out khe phi hing khe USA ni, tini USA ni economy ni baoh panda wo bo agreement le tini thaya ma se are hing ye sa se tini pull out khe ou. Khe abo ni deing yo tini ha manang baoh panda wo kaham de ong no, hamya de ong no, tini climate change ongmo ong ye tongmo rao no tini mthaohma panda wo haba lama wo boisro laima no se tini USA ni bo Donald Trump bung le tini pull out khe ou, bung president ong ye tong phuh wo. Khe abo ni baoh panda wo tini USA ni bo taoh wo Donald Trump bung le USA no se tini bini USA ni chouh baoh panda se tini choung ou, tre ni baoh panda choung ya. Khe bo joto rao no tini nai khe bu tini USA bai tini relation hamlai ye tini long lasting relation strong ongma tini bang tini hawang kroi ongphi ye tong ou. Bo USA ni taoh wo bo Donald Trump ni America First policy no tini nai ye nai khe, khe boro pho no tini tong ou. Akhe boro wo bo Kamala Harris, Kamala Harris USA ni president ong ye thanng khe, abo ni jora wo le chini India haktor bai le brekhe relation ong no. Akhe bo Kamala Harris se USA ni president ong ye thanng khe, chini India haktor ni baoh panda le brekhe kaham ongphi no, aboro pho no chung tini nai ye nai khe. Tini Donald Trump USA ni president ong khe, tini defence cooperation wo taoh sisa tini strong onglai nai chini India haktor bai bo USA ni bsing yo. Arphuh no bo Kamala Harris USA ni president ong ye thanng khe, tini defence wo le asuh tini strong onglai ma le tini hawang kroi thai arphuh no. Tini Kamala Harris khe Indian origin ongmo ni baoh panda wo tini chini India haktor bai USA ni bsing yo cultural hing di, akhe education rao wo hing di, akhe health care rao wo hing di, boro wo le tini India haktor bai USA ni bsing yo tini strong ties onglai mai ou, are hing ye chung tini hingmai ou. Akhe tini boro wo Kamala Harris, Kamala Harris khe predictable foreign policy no tini besi prefer khe ou, bangkuh prefer khe ou, abo ni baoh panda wo chini India haktor bai USA ni bsing yo tini long lasting tini relation kaham ongmai ou, bo Kamala Harris USA ni president ong khe bodei khe phano chini yo chung hingmai ou. Akhe boro wo tre theha, tini Kamala Harris USA ni president ong khe chini India haktor ni baoh panda wo tini tma tma hamya ongmai. Aboro phano tini nai ye nai khe, bo Kamala Harris khe human right no tui ye tini kau sanai, akhe chini India haktor wo taoh wo tini religion freedom kroi ongmo ma, akhe minority ni against wo ba minority no tui ye chini India haktor ni policy rao no tui ye boro wo USA saphihnai Kamala Harris, bo USA ni president ong khe Democrats Party ni ongmo dei yo chung tini yo democracy no bangkuh tini freedom ri naima nai ou Kamala Harris khe. Abo ni baoh panda wo tini religion no, religion freedom chini India haktor wo taoh wo brekhe ong ye tong, abo no tui ye tini chini India haktor no saphihnai, akhe boro wo tini bo minority no tui ye chini India haktor ni policy taoh wo brekhe ong ye tong, abo no tui ye phano tini chini India haktor no saphihnai USA haktor. Akhe abo se chouhthaoh ye tini climate change no tui ye phano Kamala Harris USA ni president ong khe tini chini India haktor tini kaham khe kraoh khe haba la ya ni are hing ye tini chini India haktor no saphihnai. Bo joto tini ongmai ou. Bodei khe tini possibility tongmo ma rao no tini yo antaso lasao ye naimai ou. Tma hing khe USA ni president bo Donald Trump phano ongthou, akhe Kamala Harris phano ongthou, brao ni skang wo ni, brao ni bukti ideology no tini ruhphreh phi ye tong, abo joto rao naisao ye bo joto tini antaso lamai ou. Akhe tre thaiha khupor ba tre thaiha chung boro wo mchima, USA ni president Donald Trump ong khe taoh wo bo Ukraine bai Russia ni bsing wo rao onglai ye tongmo tma brekhe ong no. Ba bo Kamala Harris se bo USA ni president ong ye thanng khe bo taklai bosi sini bosi kholpheh broima bosi yo. Abo ni jora wo tini Ukraine bai Russia ni bsing wo rao onglai ye tongmo aboro tma ong phi yo. Abo no phano tini antaso lai ye nai khe, Donald Trump se USA ni president ong ye thanng khe bo bosi sini bosi kholpheh broima bosi yo. Bo Ukraine bai Russia ni bsing wo rao onglai ye tongmo ma taoh wo Ukraine haktor no Russia haktor against wo tini bahcha man ba panda wo USA gbangma tini slái pathor no ri ye tongmo, akhe rangkhau poicha rao ri ye tongmo tini bang ya khe ye mthaoh dei, mthaoh dei, mthaoh ye hema tong ou Donald Trump USA ni president ong ye thanng khe. Man ba panda wo hing khe, bo Donald Trump ni choungmungma le tma? Donald Trump ni choungmungma le USA ni tini USA ni involvement, tini foreign country war ba foreign war rao wo, boro wo USA ni involvement no bang ya khe nama se Donald Trump ni naisuhmo. Tini phathar haktor rao wo ron onglai ye tongmo tma ni USA tini bol sing ye tong ni. Bodei khe sei Donald Trump ni choungmungma rao khe. Abo ni dei no keha example chung tini nai ye nai khe, 2019 bosi yo phano Ukraine haktor no tini military aid ri ye toimo ma abo no mthaoh ye hoih ou Donald Trump, aphuh wo USA ni president ong ye tong phuh wo. Khe Ukraine haktor no le 2019 bosi yo manmo panda wo USA le military aid rao ri phi tong khe, Ukraine war to 2022 wo se tini raisalaimo le khe Russia bai Ukraine ni bsing wo. Khe arphuh no 2019 wo Ukraine haktor no tini military aid, tini rangkhau poicha slái pathor training rao tini ri ri tongmo khe bo 2014 wo Russia Ukraine ni Crimea no tini steh la hing ni. Khe abo ni sing yo se, abo ni yakgu khe Ukraine haktor no military aid ri ye thanng ou USA akhe tre tre tini NATO countries rao. Khe bono tui ye 2019 no khe bo Donald Trump USA ni president ong ye tong khe, aphuh wo bo Ukraine ni aid no tini mthaoh ye hoih ou. Khe abo suh chouh se thaoh ya. Tini Donald Trump le tini NATO no phano saphi ou. NATO keha group chung joto tini si ye tong ou, taoh wo 32nd country boro wo tong sing ou. Akhe boro wo bo NATO no bo Donald Trump khe tma brekhe saphi hing khe, NATO ni tre tre members rao tini USA bsa ha tini contribute khe tong, bsa ha tini rangkhau poicha sphái ye tong, bo NATO ni baoh panda wo ba bo NATO wo. Abo suh NATO ni tre tre members rao sphái ya, abo no tui ye bung tini saphi ye se tong ou. Khe bodei khe se Donald Trump ni policy rao. Akhe bung le tre srai srai khe se sa ou, tini Russia bai USA ni bsing wo tini relation improve ong nai nang ou, tini nangthaohmo sei ha wo tini kchang ye tongnai ongmo ni baoh, kchang ye tongma ni baoh panda wo, ha wo tini peace tongnai ni baoh panda wo, are hing ye se Donald Trump le srai srai khe se tini sa ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo, bo Donald Trump USA ni president ong ye thanng khe, boro wo Ukraine bai Russia ni bsing wo ron onglai ye tongmo bo, tini Ukraine haktor no nangthaih ya khe hoihnai, akhe Russia bai hamlai man baoh panda wo je mungha boilaima kauma salaima wo tini phaing khe nai Donald Trump khe, akhe bo khe tini Ukraine baoh panda wo bari khupor hamya ongnai are khe chung tini hingmai ou. Akhe Kamala Harris, ta khe Kamala Harris se bo USA ni presidential election no tini plái ong ye thanng khe, Ukraine bai Russia ni bsing taoh ron onglai ye tongmo aboro brekhe ong no. Bo khe taoh wo brekhe ye Democrats Party taoh wo Joseph Biden brekhe ye Ukraine hakchal no tini nangkhruh phi ye tong. Abo dei khe no bo Kamala Harris USA ni president ong ye thanng khe Ukraine hakchal no tini nangkhruh ye thanng nai. Akhe Russia ni sahka wo tini pressure khe nai, Russia ni sahka wo sanction the pha nai, diplomatic pressure, akhe sanction dei yo tini Ukraine bai hamlai ye nman ba panda wo tini Russia ni sahka wo pressure ri nai Kamala Harris USA ni president ong ye thanng khe. Akhe jang Ukraine no tini tre nangkhruh nai, akhe Ukraine no brekhe tini sniper thuno ri ye tong taoh wo, abo dei khe no Kamala Harris le tini nangkhruh ye thanng nai. Bo dei khe Kamala Harris pai ye thanng khe Ukraine ni baoh panda wo tini khupor kaham ba Ukraine ni baoh panda wo kaham ong nai, bo dei khe pho no tini yo chung tini mai ou. Khe bo dei khe se, akhe tre keha, taoh wo bo Middle East wo ron onglai ye tongmo, Middle East wo ron onglai ye tongmo, boro wo taoh wo bo taklai bosi, bosi sing bosi 24ma wo USA ni presidential election wo Kamala Harris kplai ong ye thanng khe, bo Middle East wo le tma ong no, akhe Donald Trump kplai ong ye thanng khe, bo Middle East wo le tma ong no, abo pho no chung tini nai ye nai mi ou. Boro nai ye nai khe, Middle East wo Donald Trump taoh wo bo, ba bo USA ni presidential election, boro wo Donald Trump pai ye thanng khe, Middle East wo taoh wo Israel Hamas ni bsing yo ron onglai ye tongmo, tini Israel haktor no unconditional tre nangkhruh nai. Tma ni panda wo khe hingphi ma hing khe, USA wo Donald Trump skang tini president ong ye tong phuh wo, tini Israel haktor no brekhe nangkhruh. Israel haktor ni tini capital Tel Aviv ni bsing yo tuisi ye Jerusalem sei are hing ye Israel haktor tini samo no tini recognize khe khaoh ye thanng ou USA, akhe brao ni USA ni embassy se Tel Aviv ni tini tuisi khaoh ye Jerusalem wo tui phai ou. Jerusalem le taoh wo ni jora wo tini Israel haktor tini boro control khe ye tong pho, boro le United Nation ni hisab wo, United Nation ni dei ong khe, bo Jerusalem le keha pho keha ni ya, tini jang ada Palestinian ada Israel ada se, arphuh no bo Jerusalem le Israel haktor ni capital sei, bo dei khe hingmo no USA nangkhruh ye thanng ou. Khe bo suh suh thaoh ya tini boro Abraham Accord rao tini khe ri ou, bo joto tini nai ye nang khe tini Israel haktor no unconditional tini bo Donald Trump nangkhruh ye thanng nai. Khe Donald Trump USA ni presidential election ong ye thanng khe, ba bo Donald Trump bo USA ni president ong ye thanng khe, bo Middle East wo ron onglai ye tongmo, boro wo tini negotiation dei yo tini kauma rao salai ye, tini hamlai naima ba boro wo tini ceasefire agreement onglai naima hakchama ong ye thanng nai, phaing sing khe ye Israel haktor boro wo tini joto no mchem ye Israel haktor boro ni tini kplai ong ye thanng nai, akhe je brao ni choungmo dei khe boro agreement pho no khe ye lanai Israel haktor. Bo dei khe tini yo chung hingmai ou. Akhe Kamala Harris se tini USA ni president ong ye thanng khe, Middle East wo Israel bai Hamas ni bsing yo, akhe taoh bo Hezbollah rao ni bsing yo tini ron onglai ye tongmo le tini tma brekhe ong no hing khe, Kamala Harris bo USA ni president ong ye thanng pho no, Kamala Harris pho no Israel haktor no tini nangkhruh nai, taoh wo brekhe Democrats Party ni taoh wo president ong ye tongnai bo Joe Biden brekhe nangkhruh ye tong, nangkhruh no tongnai. Arphuh no Israel haktor no sa pho no saphi nai. Tma hing khe human right no tui ye Israel haktor no saphi nai, Israel haktor ni taoh action wo bsa civilian thoi ye tong, abo no tui ye tini Kamala Harris sa pho no saphi nai, abo ni loge loge wo tini bo Hamas, akhe le Hezbollah bo rao bai tini negotiation khe ye ba bo bai tini kauma rao salai ye keha peace agreement khe naima wo pho no tini pressure khe nai diplomatically boro wo Kamala Harris USA ni president ong ye thanng khe. Joto tini yo chung hingmai ou. Khe bo dei khe se taoh wo ong ye tong ou, khe bo joto ong ye tongmo ni bsero se taoh wo USA haktor bari khe tini interest ong ye, interesting ong ye tong ou boro wo, bo US haktor ni 2024 ni presidential election. Tma hing khe gbangma celebrities rao Kamala Harris no nangkhruh ye thanng ha, Kamala Harris no chouh thaoh ya jang, Donald Trump no khe bo gbangma tini legend, legend ongpai ye tongnai, boro wo Mike Tyson ching tong, krung ye, Hulk Hogan hing di, akhe tini Elon Musk song hing di, tre tre tini gbangma billionaires rao Donald Trump no pho no tini nangkhruh ye thanng ha. Khe boro wo nrao no keha question keha sung mchumo tola wo comment section wo comment khe siri di. Nrao tini American ong khe, nrao American ni brouh ong khe nrao sbo no vote ri nai. Choung ye naigra di boro wo. Akhe nrao ni choungmo ma tola wo comment section wo comment khe nrao joto no sisa maksa ou. Akhe taoh wo chini Tripura hathái hing di, akhe chini Bru manang ni baoh panda wo pho no tini Donald Trump dei khe tini choungnaima no de tini buskang wo nrao le kplái khe ri ni mchu, akhe boro Kamala Harris dei khe choungnaima no de nrao le tini kplái khe ri ni mchu. Nrao ni choungmo ma rao tola wo comment section wo comment khe ma nrao joto no sisa maksa ou. Akhe tini ni bo video wo bo USA ni presidential election no tui ye ba bo bai krungmo ma khupor rao chung tini detail khe ktalaimo salaimo, boro wo nrao mchisuh yagmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou. Ang abo ni reply ri ni saohthaih nai. Akhe taoh ni jora wo bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je maha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like rao nuh khe se ang pho no tre bodei khe hama rao ni khupor rao no thum ye detail khe nrao joto bai salaimo wo kha bahcha ou. Akhe tini ni bo video le asuh no malai phi na, tre keha video wo tre khupor kta no chung khnalai phi na. I think Vice President Harris supports a future for this country where these freedoms and many others will be protected and upheld. Some kind of way following Eminem. Now notice my palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. Vomit on my sweater already. Mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting.